La vie jusqu'où ? Mourir autrement. En décrivant le noir, le sombre, l'imperceptible, le poète survit, vit, à travers sa poésie. Il ne veut que décrire la vie et son impossible, au travers d'une rime, métaphore infinie. Il se trompe souvent de trop avoir raison. On lui impute des phrases mal citées. Mais il ne siège point dans l'inaction. Ses strophes vers s'élèvent à sa postérité. Il se sent vivre dans l'extrême doute. En ses rêves alors plonge et se noie. Toutes ces phrases frimes qu'il tant redoute. Il se sent revivre du bout de ses doigts. Qui remplissent ses blanches en crépages. De tout cet art qui en ses veines coule, annonçant enfin tout décrivant présage d'une vie vécue seule parmi la foule. Il vivra ici seul jusqu'au bout, seul à pouvoir comprendre, nommer l'autre. Voilà bien là le lot de son talent fou, celui d'un poète sans être de sa faute. La vie jusqu'au bout, au bout de soi, quitte à mourir d'avoir trop vécu, vivre jusqu'à la fin de son désarroi, dire et écrire ceux qui se sont entus, vivre pour ceux qui ne vivront jamais autrement que par sa fulgurante plume, noircir feuille, papier, tout d'un trait, que mémoire leur soit rendue, hommage posthume. Vivre jusqu'au bout, mourir autrement, par des mots laissés, il les ancrera dans notre collective inconscience, éternellement. Parole de poète, la vie jusqu'au bout, enfin, vivra.